2 juta mendingan putusin aja. Tapi bagaimana kalau saya selesaikan menerima? Ya kalau mau diselesaikan terima kasih ya, kita terima dong. Menerima. Tapi kalau Iya. duitnya kagak ada. Berarti dia menerimakan kalau kita selesaikan. Dia menerima kayak makanya dong punya telepon gua. Dah ilah kuping parah gitu dirawatin aja. Ini maksudnya apa sih Pak RT? Saya bisa paham, mungkin dianggap Siapa? Nama lu siapa tadi namanya? Nggak usah tahu ya. Gua mah namanya cakep. Apa? DJ. Pokoknya awas ya kalau gua masih telepon. Gua sih pokoknya telepon gua satu jangan pakai ini. Enggak. Gua mau pakai kek, gua mau apa kek? Emang yang bayar siapa? Ayo. Yang bayar siapa kek? Sombong, si pesek sombong nih. Ganjen, ganjen, ganjen lu genit lu. Jakarta Indrawijaya nyaris tak percaya pemainnya yang begitu cantik pada pertama di final tunggal putra Malaysia. Wah, Pak Gubernur kita ini, Pak Suryadi, keren banget. Ratusan jemaah tewas membeku lah. Apa ini? Ratusan Hindu meninggal dan ribuan lainnya masih terperangkap di Kashmir. Hindu meninggal dan ribuan lainnya masih terperangkap di Kashmir. Orang sih sobek-sobek begini. Mat, masuk Mat. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. Singapura, Malaysia. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. RT. Mat. Ya Pak, lagi Pak. Tumbenan ini. Iya nih. Iya Pak, lagi ada perlu nih. Belum banget baru kelar lagi nih. Mau lapor nih sama Pak RT. Ada apa nih? Lapor. Lapor. Telepon dari kemarin tuh di rumah mati. Melapor. Nggak bisa keluar. Keluar. Jadi dari masih bisa keluar, nggak bisa kalau kita mau telepon. Laporan soal apa? Itu Telepon. Bulan pertama kan bayar 35. 26. 26. 26. Bulan kedua nih bayar berapa? 2 juta. Iya udah 2 bulan nih saya masang telepon. 2 bulan? Iya 2 bulan. Benar udah 2 bulan? Iya. Bukan nanti kalau orang-orang nanya nanti lain lagi jadi susah ngurusinya. Enggak, mau 2 bulan sih. 2 bulan? Iya. 2 bulan? 2 bulan nanti. Iya 2 bulan. Jadi akhirnya dia suka ada yang datang situ, siapa yang datang? Enggak. Enggak. Yang datang sih yang suka mali. Orang lain belum pernah ada yang datang? Belum. Pernah cemali nagih duit sampah. Lain daripada petugas. Iya. Jadi benar-benar dia? Iya. Mali! Ini lo! Cepetan! Urusin ya Pak. Kalau bukan bapak yang ngurusin siapa? Nih, yang selama ini bikin malu nih. Kemarin dulu gua udah kasih tahu lu bagaimana sih. Bisa jadi kalau mau bini lu nggak benar, lagu lu nggak beres. Lah gua ngimpi apa ya? Lu lagian tuh, telepon gua udah 2 bulan, telepon gue 2 bulan. 2 bulan tuh, Eti bilang. Ya 2 bulan ngapa lu? Bener kan 2 bulan? Iya 2 bulan masangnya. Ah, lu kan baru udah bilang. Waktu pertama kita tahu sebenarnya kira-kira sebulan sebelumnya nih. Ya nggak, saya udah tahu. Udah pernah kan muntah di bengkel? Deket ban. Dulu, lu gua bego lagi. Masuk angin. Iya, saya muntah-muntah memang. Iya. Tuh. Lu gua kerikin lu kan. Itu kan saya udah curiga di situ, gua udah curiga saya. Ini si artinya muntah saya diomelin mah nggak kan dia. Ah, gua sih muntah emang. Berapa bulan? 2 bulan. 2 bulan. 2 bulan. 2 bulan. Nih, Pak RT pas ke 2 bulan. Lu gua panggil-panggil gua minta tolong nggak bisa lu. Ah, lu emang susah lu anjing lu. Tapi dia sering datang kan? Sering datang. Ah, lo. Itu nagih duit sampah, duit kebersihan, keamanan. Bisa diurus itu sih. Jadi lu bawa surat gua ke Pak Lurah, nanti situ mohon bantuan kepada Pak Lurah. Bantuan apaan sih, Pak? Tahu mula-mulanya jadi bingung. Uang apa aja kita pakai dulu, jangan sampai malu. Iya buat apaan? Lah kalau lu nggak punya malu. Kenapa? Masalah telepon, saya laporan telepon mati. Pertama, saya bayar 26. Nah sekarang dipintain 2 juta. Lama 2 saya bulan. dari mana? Jadi udah sampai 2 bulan belum dibayar. Iya. 2 bulan belum dibayar. Iya, bukan belum dibayar, yang sebulan ini yang belum dibayar. Nah, pas 2 bulan ini ternyata 2 juta. Ya saya balik lagi pulang. Iya. Jadi yang dibicarakan sama Pak RT itu soal 2 bulan, Iya, soal telepon. telepon. Mati gua dah kalau bicara. Ini. Kalau persoalan ini umpamanya nggak diselesaikan, umpamanya bagaimana terjadinya? Apanya? Putus nggak? Lah putus. Diputus. Putus. Pasti putus, putus. Diputus nggak menjadi persoalan kalau belum apa-apa. Ini kan soalnya udah lah. Putus, Pak, kagak nyambung. Kagak nyambung putus, Pak. Jangan diputus dulu dah kalau bisa. Nih. Hah? Soalnya bagaimana nggak diputus? Soalnya dia belum bayar. Salah jalan ini. Kalau saya biar bagaimana, Pak? Daripada 2 juta mendingan putusin aja. Tapi bagaimana kalau saya selesaikan menerima? Ya kalau mau diselesaikan terima kasih ya, kita terima dong. Terima kasih. Menerima? Tapi kalau Iya. duitnya kagak ada, Berarti dia menerimakan kalau kita selesaikan. Ya, dia menerima kayak makanya kan punya telepon gua. Dah ilah kuping parah gitu dirawatin aja. Ini maksudnya apa sih Pak RT? Saya bisa paham. Mungkin dianggapnya tadi situ kena. Mungkin anggapan dia saya demen di situ udah begini. Ya Allah, haram ditolak juga kagak. Enak aja. Biar janda juga nggak jadi perempuan murahan, Pak RT. Biar kita angin begini. Enggak lah, Yao. Bukan. Jadi dia ini soalnya. Nih, nih. Tuh, Telepon rumah. dari tadi. Bukan telepon kemarin. Tapi nggak ada yang ngangkat. Bukan, telepon di rumah, Nih, nih. Oh, cabut, putus ya. Oh, enggak ada lagu itu. Ya habis. Mengenai soal telepon ya. Iya, laporan soal telepon. Telepon mati. Mati. Dia nih soal teleponnya nih, mbak, ini nggak kuat bayar. Kalau ini kena ini nih bisa putus nih. Pakai berbisik ya. Apa dari tadi bilangnya begitu dia? Dia ada laporan pertama itu. Ini akibat nggak punya telepon lagi, soalnya pemakaiannya mungkin pemakaiannya. Bukan gitu Pak, bayar 2 juta kita nggak sanggup. Bayar dari mana? Mak, nih duit kita dari mana? Kok bisa jadi bayar mahal dari bagaimana tuh? Nih Mak, nih suka telepon ke Singapura, segala macam pacarnya. Gua disalahin lu. Nih, kembali. Pagi-pagi telepon ke Arab, sore-sore udah udah kanan telepon ke Arab. Mas, Ini Masina. Masina. Kita begini, kita biarpun punya telepon, kita harus mempunyai perhitungan. Nah, ya enggak? Jangan Dalam boros. pemakaiannya. Saya tahu penghasilan adalah Bu Eti, umpamanya Manori Mamat itu satu hari berapa? Nah. Ya tempo-tempo dapat 50.000 juga jarang nih. Ini nyanyi dangdut kan mak saya suka panggilan. Laku apa mas? Dia suka nambel ban. Dia nyanyi dangdut. Nyanyi dangdut. Nyanyi. Kamu bisa nambel? Nyanyi. Kemarin dia nyanyi dangdut. Pacarnya di Kuala Lumpur. Ya udah sekarang begini, itu terserah ibu berdasarkan laporan udah terima sama Pak RT. Itu mau dilunasin apa kagak yang utang itu? Saya daripada bayar 2 juta, mendingan diputusin aja Pak. Putus aja dah. Biar saya nggak punya duit. Menori, mengenai persoalan telepon itu bukannya soal bukan urusan RT. Lah habis saya mesti lapor kemana? Itu adalah ke ini ke apa nama Marsal Marsal. Telepon Marsal. Iya, itu lain urusannya. Kalau bagian PBB Itu RT yang menjalankan. Ah. Telepon tuh lain urusannya. Itu ke pusat Telekom gitu. Ibu bayar bisa nyambung lagi. Ibu nggak bayar cukup sampai itu. Dia mah Tapi orang-orang saya lihat Pak nggak ada yang bayar sampai 2 juta telepon. Ya barangkali itu ada kesalahan. Enggak, ini teleponnya ya pasti dong orang-orang enggak. Masa teleponnya ke Singapura melulu. Coba coba ya. Pikirin dulu umpamanya Ya, dicek sehari-hari, dulu. Cek dulu. Ah, Cek ya. dulu. Cek langsung aja ke pusat. Ah. Apa sebabnya ini mahal? Udah gitu Ya sekarang pemakaian. gimana? Mau diterusin, mau dibayar apa mau dicabut? Enggak, saya bakal bayar nggak sanggup Pak. Dicabut aja. Cabut aja. Ya daripada nggak apa-apa gitu. Itu mahal.